Самогули? Мергасы? Самогули, самогули, самогули. Қалай шығасыз? О, конечно, братан. Я больше просто тебя точнее, стол атып, өтеш қойшы, бүгін іш ташмақ, жеті кетем вообще. А, всё, хорошо, братан. Конечно. Кетпей тұра? Сіздер бұны істеп отырсыңдар ғой. Кетпей тұра, мен істеп отырмын. А, нисек, братан. Просто там жылбай тұра, брашка. Ой, ули, шымшы, қарасаң шымшыға, біз жол сұрасам, кетпей тұрсаң, кетіп қалған қарап қой, е? Мен шымшыға адамды ұшыпшы. Ашы шыл адамды жақсы бітпей ле қошқы. Бет қалған қарасаң, тұрып тұрам, братан, конечно, деп қой. Жүрсің ей немет бейлі, жағдан бетті көл, ешті көл, ал братан че, ее, өті алтын братан да. Братан, ее, мұнай кей, досым дап келбедің бе? Марлис, ата айын тіге озачарға чейін бат-баттан жылқ-жылқ құлу алуынан озачарын дедім. А, өкөл өтті адам? О, жүрбейсің, жүр. Жүр, өтті өрлігдам. А, сөп, сөп, сөп. Оның бойы яң, бойы яң, мейдірін